Fish Money mai Navua, qori na kidi, na murivuli, e? Era mai dau vata tiko ena siga vinaka nikua, qo na ikarua ni kena iwasewase. Vakabula vei ira na wekada ra sema tiko mai, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na digitaka tiko mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena mataka vinaka nikua. E so vakanuinui vinaka levu, vakarau me na rogoci na nodaru serekali namaki ena mataka vinaka nikua. Na serekali ni Lolosi. Au vakatulou tu yani kei Viti raraba, matanitu e tolu, Burebasaga, Kubuna kei na Tovata. Serekali ni Lolosi qo meu sereka mada me baleti Isikeli Soqo se Ota Mailati na ivakarevati ni yaca. Na tavena nomu koro dina, mataqali o Coloi, ko dau cibitaka. Ko vasu ki Serea ena mataqali o Natusasa se Vasu ni Qaqa, e sa na o Naitasiri e kaukauwa dina ena nomu dra. 1984 e cadra mai kina na nomu matanisiga. Veitacini lewe ono ko kena ikatolu kina. Ilaitia, Lati, Mesu kei Babi, eratou mositi iko dina, ratou biu tu mai, drau sa liu yani kei Vereima. Tou se ka lalai sara, rau sa mai takali o rau na nodatou qase. Mositi kedatou tu, ia tou taura tu vakatagane. Ia oqo e sa baci mai vakayacori tale, o Ilei tamana, o rau na gone, keitou sa mai waqa vata tale. Dui tu na siga kei na kena ca, o cei e kila ni ko na mai kacivi tale ena 2024. Wainimata, keimami kania tu ga na kakana e sa kana ca. Ko cakacaka ena rara ni waqavuka levu mai Nadi. Nomu bula na veiwali kei na veikauwaitaki. Tamata kece ga vei iko e sega ni dua e vulagi. Veimatatamata kece ga e sega ni dua e vakuai. Nomu sui ni sarisari ko laki ucuna mai Bucalevu mai Ra. Penina Wati mo drau mai veitauraki ena loma ni 10 na yabaki vakacaca. Ko sega ni tatau se bau vakamoce mada ga vua, isa tamana na utoi tina i Lati, ko bau vorolaka sara ga vakaca. Setariki ni tu ga na lotu ga na nona lolosi. Sobo Latileta ni tagilagalaga voli. Veika lelevu lalai ko dau vakamenemenei rau kina na nomu rosi. E sega na igi ni volavola me na qai toqai vakaoti. O sadrigi na tamata na siga ni nomu talaci. Na yalomu wale ga e soqoni ira vata yani. Na katakata ni siga e sega ni dua e bau vuki tani. Ni ra via mai raica wale ga na kena maroroi na yagomu, tamai Lati. Voqa tu na domoi nomu gone yalewa ena ibulubulu mai Balawa. Tamana, bau rai mai mo raici koya tale mada. Sa na mai lala toka na nomu idabedabe vakatama. Isa, na mosi ya e kila ga na Kalou Tamada. Nomu ivakarau ni bula e sa mai balolo tu ga ni vakanananu vei ira na nomu itokani, vei tinani, kei ira na wekamu. Dau mala tu ni nomu vosa, ni nomu iyau ga o ira na wekamu. Ena taura toka na gauna mo na qai takali tani mai ena neimami vakanananu. Moce taciqu, moce toka ra vakalada. Sa neimami masu me na dua na nomu tikina ena vanua e sa vakarautaka ko Tamada. Qai loloma yani vei ira na sa liu taumada. Ka vakabibi ga vei nana kei tata, moce tamai noqu yaca. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai na noda serekali namaki, mai ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua, vakaciri loloma dina na kena ya ena mataka vinaka nikua. E ka sa vakanuinui vinaka vei kemuni na dau vata tiko mai, vola na nomu serekali. Email taka mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Moniti kei na Vakaraubuka vei Mamani Ciwa. Qai dau namaka tiko ya, e rawa tale ga ni o na sema tiko ena Facebook page na Viti FM. Keitou sa vakamoce yani, vakamoce tale ga ni era na gonevuli mai na Vasish Moni, ia Kendi. Ena siga vinaka edaidai. Ni sa moce, vinaka vakalevu sara tale ga na kena digitaki tiko na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko mai na